Dia cemburuan tuh. Maggie Jen tuh maunya sama gue. Dia yang nganterin makanan. Cemburu ya, cemburu ya. Durhaka lu, durhaka lu. Cemburu ya. Orang tua aku mau nganterin lu. Nih, nih. Udah, nih, jadi kenapa ngerebutin siapa sih? Maggie Jen yang jatuh cinta sama gue, dia yang mau-mau. Eh, nih nih, Maggie Jen kagak dapet sayuran habis nih. Yang kagak masak tuh, lihat aja kan berantakan begini. Ini terong satu mau sayur nggak nih? Ya kan putih tuh, Man. Berantem gitu, Maggie Z kagak, sayuran berantakan. Ya, gue mau gini, Mat. Gue mau pergi, Mat. Gue mau betah di rumah. Ini jangan, kenapa sih? Mau pergi? Iya. Gini. Enggak. Ini kangkung, kangkung, kedudukan kangkung. Orang mau pergi bukan dilarang, malah dijurungin. Udah deh, ya ampun, udah masak aja deh, Cing. Mau masak apaan sih? Habis masak begini banyak ya. Jangan yang masak. Makanya gue babunya, masakin terus. Gue yang masak, gue yang masak lu. Gue apa lu? Lu masak apa gue bukan cewek, lu gue bisa masak. Ya, lu yang masak. Rokem. Bukan gara-gara ini Dia kan rokem pasar induk. Dia pengen demen Maggie Jet. Iya. Yang duluan siapa duluan? Tek. Gue. Apaan lu? Iya, orang dia jatuh cinta baik kok. Iya. Oh, gue tinju. Udah deh tuh, gara-gara Enda nanyain Giwang jadinya akhirnya berantem deh. Bukan. Udah, Cing, minta maaf, Cing, sama orang tua nggak boleh gitu. Biarin dia agak begigi apa selama-lamanya lu. Mama sendiri nggak boleh gitu, ah. Orang tua Enda aja lu. sering dinasehatin Udah sama deh, Cing. maafin mak. Tuh deh. Saya salah. Dia lagi Tapi kesel sih. Mak ngira mah pakai Maggie Jet, Maggie Jet. gara-gara Maggie Z, kamu berantakan gitu, ah. Lu juga gue pesen nih, Indah. Kalau lu di sini ya lama-lama di sini hati-hati. Kenapa? Ini kalau ada Maggie Jet datang jangan direbut. Ya. Masalah Maggie Jet, kacamata sampai mental. Apa aja deh, Mat. Pakai lu songong lu. Udah deh, Nek, nenek ngalah deh, mencing. Ya. Kenapa sih ngeributin Maggie Z? Nah, lu datang sini mau ngapain? Bawa koper. Mau titira aja, Cing, di sini. Masa nggak boleh ponakannya nginep di Ada batu sini? di balik udang ya. Ada Balik balik batu. Iya. Ngomongnya kebalik lu. Enda sih nggak punya maksud kayak gitu, namanya nenek Enda, Cing Enda, masa Enda kayak begitu? Nih mumpung kagak ada so, Enda kesini. Tumben, nggak selesai. Kita lihat aja, Mak. Kita lihat. Kita lihat. Ya kita lihat ya, bener nggak ada nggak depan mami sama siapa di Maggie Jet? Maggie Jet, Gue mau pokoknya mata orang sekedipan gue tahu artinya orang. Itu udah lihat. Tuh gimana dia aja naksir Iya. siapa? Apa Ya udah pasti naksirnya? lu. Ya kagak, ntar Enda kasih ke nenek deh kalau Maggie Z mau. Udah tuh, Iya. urusin tuh Maggie Jet, si Mamat mau tidur. Ya udah deh masak Cing. Udah masak. Ah, udah. Ngeladenin nenek-nenek. Mat, ambil sapu nih, ya tuh, nyapuin Yang tuh. kelanjan, yang rengit, yang lenjeng, gua ladenin. Terus gua masak. Tadi lu udah marah belum sama gue, lu sekarang kata-katain lagi lu. Lenjeng. Bikin dosa lu. Lenjeng. Lu tuh udah kayak gentong lu. Biarin daripada pesek, be. Bibir lu tipis, lemes. Nenek, udah. Tablak, tablak kayak bibirnya si bodoh. Udah deh, nenek ngalah dong sama anaknya juga nggak mau ngalah. Anak gue dirawatin dari kecil, udah gede begitu. Orang tua. Masakan gini tuh, lihat tuh. Belanja udah beli begini tuh buat siapa Maggie Z atau buat siapa deh? Buat Enda. Niatnya mah buat dia. Tuh, eh lah udah tua masih temen aja sama laki-laki. Tahu gue masih ganjen aja gue heran ya. Hei, Mamat, Maggie Jet, Maggie Jet. tuh bawa tas foto gua itu tuh. Tuh Mana? terong sampai pada jatuh itu. Nih, bawa deh ke dalam deh. Mana? Ke dalam. Malah main di bangku lu kotor-kotor itu. Itu kalau tamu lu injak ke meja lah. Jangan sono sempit. Apa kalau bisa lu nginjak ke sana? Awal gelap. Nek, nek. Udah Gini Neng. Istirahat dulu ya. Lu minum anggur orang bikin teh kayak bikin kopi kayak. Iya, Enda bantuin Cing ya. Iya Neng. Saudara-saudara sekalian, inilah kesenian tradisional dari Kampung Bengek. Mau kemana sih Bang? Nabrak aja. Buru-buru tabrakan, Pok. Untung bukannya mobil. Coba kalau mobil mati saya. Kalau mobil penyok. Tapi kalau empok kena hidung saya, nikmat. Aja. Itu mah namanya nikmat di abang, nikmat di saya. Mana mungkin. Udah kenyataannya begitu. Mirin menyium. Gue tahu itu, Bapak RT. Bapak RT, gue tahu itu. Apa? Dia sirik sama kita itu. Orang mau begini. Jadi perempuan yang kebangetan kejam. Emang kenapa mestinya? Emang lu nyediain pipi itu buat siapa? Ya buat orang-orang biar dilihat cakep. Lah, emang gua bukan orang. Orang juga tapinya yang cakep-cakep. Mirin menyium. Pak RT jadi ngomong begini saya jadi malu. Bilang aja nyari kesempatan kalau di rumah nggak sempet. Ya lu mau tahu emang perempuan udah biasa ya begitu. Ngapa, Bang? Nggak mau, bunting gua paling dulu. Enak aja perempuan bunting paling dulu. Dari kampung gua no. Banyak banget yang bunting lakinya kagak. Namanya nakal itu perempuannya. Ah, nakal apa? Kok bisa bunting nggak ada lakinya? Lakinya pergi ke pasar. Itu mah ada dempet. Belum. Bapak-bapak, ibu-ibu.